Хьан дийцар хьахо лаьа суна, вай шайхо соьга дийцина хилла долу. ДӀадаханчу шерашкахь Риядехь хилла ду хӀара дийцар. Цхьа совдегархо вара, мархий баттахь шен даьхни тӀера закат дала араваьлла. И совдегархо хӀинца велла воцуш ву, АллахӀа гечдойла цунна. Мархий баттахь шен даьхни тӀера закат дала араваьлла яра иза, делкъа хан хилла. Некъахь делкъа хан хилла, ламаз дечу метте чу вахана, ламаз динчул тӀаьхьа наб озийна дӀатевжира иза. ГӀенахьа АллахӀа цхьа хьенех дуьхьал тесира цунна. Иштта цхьа дика хилла волу лай ву хьуна. Кхо де хан ю хьуна иза хи царний малх дош, хи бакъ кхача боцуш Ӏаш волу. И волчу а гӀо я, цунах шарахь тоьар долу даьхни ло аьлла. Цул тӀаьхьа ша набарх ваьллачул тӀаьхьа, ша арабаьккхина некъ хийцина, и шен билгалйинчу юьрта вахара ша. Оцу метте дӀакхийцира ша, малхбуза ламаза хан хуьлучу хенахь. Малхбуза хан хуьлучу хенахь маьждиг чу а вахана, ламаза хан хиллалц собар дира ша. Цул тӀаьхьа ламаза хан хиллачул тӀаьхьа нах хьагулбелла ламаз дӀадоьхкуш, шайн хьалхаваьлла хилла волу имам гӀан набарх АллахӀа шен дуьхьал тесна хилла волу къонах вара. Цул тӀаьхьа малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа нах ара а бевлла дӀабахара. И имам ша цхьаьна висира оцу маьждиг чохь. Цул тӀаьхьа оцу имамс тӀе а веана шега элира: «Хьо хийра хьаша волчух тера хета шена. Тховса ша волчу марха даста вахахьара хьо», — аьлла. Шеца марха дастахьара ахь тховса аьлла. Цул тӀаьхьа жимма Къуръан доьшуш Ӏийна, маьждигаш хан хилла, и волчу дӀавахара тхо ши. ДӀавоьдучу некъахь суна билгал хилира, иза имам болх беш хилар, баттахь луш алапа доцуш. Валлахи, со цуьнан хӀусаме дӀакхаьччу хенахь, суна билгал хилира, и къен миска гӀийла Ӏаш хилар, цуьнан хӀусаме дӀакхаьччу хенахь суна хиира, и къен миска гӀийла Ӏаш хилар. Цунна тӀаьхьа маьждигаш хан хиллачул тӀаьхьа, маьждиган могӀа кхаьчча, хи дохьуш суна тӀевеара иза. Цо элира соьга: «Хьан хи хьаэцахь, марха дастахь, валлахи, кхо де хан ю ша хӀу хи царний марха дош Ӏаш, валлахи, хьуна бала кхача бац шен, бала хьан лур бара ша», — аьлла. Валлахи, цул тӀаьхьа цо динчу къамелах дог лаздаьлла вилхира со. Ас элира: «АллахӀа гӀан набарх хьо дуьхьал тесна хьуна тӀеватийна ву со», — аьлла. Ойла елаш, АллахӀ Дела вевзинарг, и АллахӀ нахана вовзуьйту шуна. АллахӀ Дала шен хӀусамехь волуш ша оцу къонахчунна тӀеватийна и совдегархо. АллахӀ Дала хьан шен дин деза динарг веза шуна. АллахӀ хьан шен дин деза динарг веза шуна. Ша реза волчарах къахьегнарг АллахӀ цунна реза хуьлу шуна. Ойла елаш, цо дуьне муха дӀатесна хилла, ойла елаш, хьан дуьне чуьра тӀом хеташ ца хилла цуьнан. Цул тӀаьхьа совдегархочо элира: «Ша хӀокху дуьнен чохь гӀараваьлла совдегархо ву хьуна, хьал долуш ву хьуна ша. Шарахь хьайна тоьаш болу барам алахьара ахь шега, хьуна тоьачул даьхни лур ю ша», — аьлла. Ойла елаш, тахана вайна цхьана даьхни да, совдегархо тӀе а веана, цо вайга аьлча, шарахь хьуна тоьар болу барам баьлча, вай ала мегар-кх миллионашкахь. Амма цо элира: «ХӀай сан ваша, ша маза елахь, шена тоьар ду хьуна, шарахь хене вала, 1000 риал тоьар ду шена», — аьлла. Тахана вай ахчанца лелча, и дац шуна 1500 туьма сов бен. Уьш бу шуна шайн догӀмашкахь, шайн дегнашкахь АллахӀ вазвинарш. Веза хила волчу АллахӀ Дала шен гергара комаьршо лойла вайна. АллахӀ Дала хӀокху дуьненан даьхница декъаза ма догӀуьйтура вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьненан даьхнех Ӏилма бехкинчарах ма дойла вай.